Durante e último lunanan inspektornan di Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei a inspektá 50 negoshi di hóreka, sinku bendedó di riba kaya i vários supermerkado i negoshi di benta por mayor. Durante inspekshonnan aki kaminda tabata nesesario un bia mas a mustra e diferente negoshinan aki riba e prohibishon di plèstik desechabel. Un gran parti di e negoshinan ta tene nan mes na e prohibishon. Lamentablemente, te ainda tin negoshi ku ta violá e prohibishon di plèstik desechabel. For di promé di desèmber 2022, e negoshinan ku no ta tene nan mes na e prohibishon ta haña un atvertensia formal. Pa esaki, e negoshi ta risibí un karta di atvertensia formal. E atvertensia aki tin un término di un siman. E negoshi tin un siman di tempu pa tene su mes na e prohibishon. Si nan no hasi esaki, e ora ei nan ta paga un suma, esta un but, pa kada término ku nan no tene nan mes na e prohibishon. Esaki nos ta yama na hulandes un last onder dwangsom, un suma ku bo tin ku paga ora bo no kumpli ku un obligashon legal. Un negoshi ta haña un but ora e negoshi aki, despues di e término di un siman, tòg ta violá e prohibishon di plèstik desechabel. Altura di e but ta dependiente di e grandura di e negoshi. Un negoshi por haña un total kuater but. Si bo ta ripará un negoshi no ta tene su mes na e prohibishon di plèstik desechabel, mèldu esaki e ora ei via di info at bonairegov punto com.